Eco, mi controlo che non si muove, che non casca, così non si inciampi, è meglio. Non è solo io. No, no, perché sono quasi qua. No, no, ma stai pure qua. Anche ti lascio gli occhiali perché sono fuori, eco. Grazie a tutti, vi aspettiamo questa sera alle 21:30 al campo da calcio per la bellissima serata di intrattenimento, bellissima per noi, ovviamente, intrattenimento dedicata ai miti e alle storie da Croce sotto al fuoco con i vecchi antichi. In italiano, leggende di Veneto antichi, contate dal capo. Grazie. Allora, io vorrei un attimo l'inquadratura perché...